Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái Ukim Mong, aijja 4 tarík, 1 mac, 2025. Aijja cónibaror hóbor loiyóre onorar mottú aijja Arkanor bútore Mog bagi Rohingya koumor uore jinosaid gorédde ar íngila beca beci manúic ókkol mari félaiyé de ínor babote hoiyúm, ar íngila Bangladecor rifuzi kemor babote, ar íngila Indiyar dua, ar íngila Cene, ar íngila Borma miliyóre, ar íngila ziín niki Mog koum asé, iín loiyóre miliyóre Arkanor bútore Mog ókkol Nepalottú de Indiyattu Mog ókkol de fathá de ínor babote hoiyúm buli aca gorír. Arkanor bútore terrorist Mog bagi Rohingya koumor uore beca beci hámla gorónor zoriya Rohingya koumor gór duar, gór bari ókkol zalai de félaiyé de, furai de félaiyé de. Yiánolla buliyóre Rohingya koum asé de iín beca beci dhor hálotor modde asé de, beca beci ferecani gorédde yiánolla. Ar íngila tarár fuain ókkolor uore, zanor uore sefti nai de yiánolla buliyóre kemor bútottu de ar íngila ziín niki Arkanor bútore fara asé, ar íngila íinottún beca beci manúic ókkole assút gorér. Ar íngila ziín niki íngila ekka hoóre ziín niki rifuzi asé, rifuzir modde beca beci manúic ókkolottún dabai ocúd loiyóre hána fina loi duk fadde yiánolla buliyóre beca beci Rohingya koumor hañsé duniya agagurar modde UN ore, Fortify Rights ore, UNHCR ore, íngila kemor bútottu kessú maincé Arkanor bútottu aros goijjé. Ar íngila Mog bagi Busidong uddúa Mondur hárir modde beca beci larái gorédde yiánolla buli, beca beci mara dára gorédde yiánolla buliyóre. Ar íngila gór duar furai de féler. Ar íngila ehón ziín niki Busidongor hárir modde beca beci íngila ziyán niki Dabburi Cong, ar íngila Busidongor uottún ziyán niki Mingisi asé, Mingisi ar íngila Soufara modde, ARSA dormiyanor modde, Mog bagi dormiyanor modde larái gorédde ér bútore beca beci Mog bagi ókkol mora zadde yiánolla buliyóre, Mog bagi ókkol zaibolla buliyóre honó rasta nai de, ar íngila honó fon no fadde yiánolla buli beca beci assút gorér. Kiyólla buli hoilé, ar assút gorédde beca beci, ehón tará ziín niki ARSA Salvation Army zitará uiththé, itará beca beci ducmon loi, Mog loiyóre íngila larái gorédde, ar íngila mujahidinore beca beci íngila pablik maijjé maijjé mujahidor maijjé de yiánolla buliyóre, mujahidor torfóttu, ARSA torfóttu furafuri taráre juab di zadde yiánolla buliyóre, kessú báiyain de beca beci kúci zahir goijjé. Ar íngila beca beci Mog bagiye Busidong hárir modde íngila racon fottoro ar hána fottoro ar íngila bul loiyóre Busidongor kúlettu manúic wafes zaibolla honó rasta nai. Ar íngila hána fínaiyó ar íngila maincóre bazar sazar goríbolla háito dedde nai. Yiánolla buli beca beci manúic ókkol dhor hálotor modde asé. Ar íngila beca beci mal fottoro moóngo giyé de yiánolla buliyóre zetará gorib manúic asé itará hái loi no fare de yiánolla buliyóre kessú báiyaindóre, duniyar maa bóinaindóre kessú Arkanor bútottu maincé aros goijjé. Aró íngila beca beci ehón Rohingya koumor uore beca beci Mog bagiye jinosaid goijjé de yiánor bodola loibolla buli zetaráttu mone hoó Arkanor bútore goliyóre íngila ducmon ókkol mumikká zaiyóre larái goríbolla zetaráttu mone hoó Arkanor bútore goliyóre íngila zuddó zahad goríbolla zetaráttu dec lager íngila Arkanor bútore zetará armi asé, armi loiyóre miliyóre ham goríbolla buli tarár torfóttu íngila statement ekkán bair goijjé de íntun update mutafek zana giyé. Ar íngila zibá niki Rohingya do Hamid, ar íbar boc óiye de asé 45 bosór, ar íbar de asé uggwá fua accíl, Matalom, Matalomore íngila Mog bagiye dóri loi giyé goi. Ar íngila ziyán niki Ngangatai Dabburiyong asé, Dabburiyong modde éçe foijjonto loi giyói. Loi zai fore íngila 2 din baade íngila tará íbare guli mariyóre, Matalom hot zibá asé, íbare guli mariyóre de asé, íngila maa bafor hañsé íngila foóñsa diyé de íntun tarár femilittún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró íngila ziyán niki Mimbiyar modde Mondhuri uttore ziyán niki, ziín niki fara asé, fara ínor modde ARSA dormiyanor modde, do Mog bagi dormiyanor modde larái goijjé de éçe bútore beca beci añárar ARSAr báiyain ókkol, mujahid ókkol beca beci zita asé. Ar íngila beca beci Mog bagi ókkolore íngila ekultú mari ekultú nelai diyé de íngila 80-80 zonor uore foijjonto Mog bagire íngila jahannamor modde foóñsai di faijjé buli hoiyóre ARSAr torfóttun beca beci íngila kúci zahir goijjé. Arkanor bútore ARSAr báiyain de zuddó zahad goré de ítarallá nizor maa bóinain, sibling ziín asé, bái bóinain, Rohingya maa bóinain zeçé zeçé asó, beggúne hár ekkóta fañs ottó nuwásor modde íngila Saudi Arab, íngila Hósor mazé zaiyóre hós goittó zade éngila manúic ókkole éngila añárar ziín niki mujahid asé, itarálla dua háir goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Kiyólla hoilé aijja eçé becá-becí larái ókkol solédde hálotor modde becá-becí maradára gorér, ehón becá-becí úrusul solér. Ar Ruáingga maa bóine dua goró, hámicá fañs ottó nomásor modde ARSA báiyaindólla becá-becí éngila larái gorér. Ar éçe yó Búsidong hárir modde yó ziyán niki éngila lamattún ekkán Uaricóng asé, Uaricóng Zummafara, Zummafara modde yó becá-becí éngila murár modde ARSA dua ar éngila Mog bagir dormiyanor modde 1.5 gónta foijjonto larái goijjé dé éçe bútore. Guñça ítarar murá bútore ziyán ekkán ítarar tákibolla ekkán zaga bainné, é zaga yíanoré mari ekkuatta kobza gorí félaiyé ARSAr báiyainde. Ehón ítara eggúa bagan asé, baganor bútore yó ítara Ruáingga íin, ehón ér kessú Ruáingga asé, íin uddúa fuimmaliré kúla aigiyé dé íintun hóbor mutalek zana giyé. Ar éngila Mog bagi ziín asé, iínoré becá-becí 30 zonor uore foijjonto éngila mari félaiyé. Ar maronor fúañre fúañre aró sair zon foijjonto tarár átor modde dóri félaiyé dé íintun añárar uggúa báiye añárar hañsé becá-becí kúci zahér goijjé ar añáráre riport goijjé. Ar éngila Mondur hárir modde becá-becí ehón ziyán niki bodhar asé, bodharor modde yó éngila Mog bagiré hána fina fargaraitó nodibálla bóliyóre ar becá-becí éngila ARSAr torfóttun éngila furafur becá-becí kucíc gorér. Ar éngila Mog bagi ze zagattú aiyér e zagar modde éngila ARSAr báiyain muka muka tíya táikke, ar tíya tákiyóre ham goríbolla bóliyóre Mog bagir éngila honó mal dedde ói tákile furafur ze tará fargarár ítararé dó éngila bodi cori éngila mari dibolla bóliyóre éngila zibá niki éngila añárar komandar zibá asé, armi jeneral zibá Abes Ataulla sáb asé, ibáttun ezazot diya asé buli hoiyóre, íbar zedún niki éngila sáñti ókkol asé, ibáre éngila zuab diyé buli hoiyóre, ítarar torfóttun hoódde éngila dahá zar. Becá-becí mujahid tóde inoré éngila kemor bútore ar éngila kemor baire zetará mujahid éngila zetaráttu zo Arkanoré éngila cázon goríbolla, zetaráttu mujahid éngila ducmon loi mukabela goríbolla mone hoódde ói tákile fura koumor hañsé éngila zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army zibá asé ibá loiyóre miliyóre ettefakor sáte miliyóre éngila ducmon loi mukabela goríbolla tarár torfóttun furafur miliyóre ham goríbolla tarár torfóttun furafur ezazot asé buli hoiyóre éngila update éngila hoói diyé dé yíano dahá zar. Ar éngila Bangladecór refujir kemor bútore ziín niki ar éngila hóraf cóntarac ókkol asé, ar cóntarac ókkol iíne zasé Ruáingga fuaindóre éngila becá-becí loizai loizai kidnap gorédde, ar éngila Malaysia loizaiyúm hoi hoi éngila Baluháli, Kutufalong, ar éngila Théngháli, Zamtolittú kessú Ruáingga maa bóinaindóre Malaysia loizaiyúm hoiyóre femili só, ar éngila Tennaf Háli hodom asé dé, yiánor modde loizaiyóre 15 femili foijjonto tarár bútore ehón bondó asé. Ar zibá niki zetará 15 femili asé, ítarar ehón zetará ze manúic laikké íbar nam óiye dé Guluson, ar íbar bafor nam óiye dé Rofik, ar íbar bouwor nam óiye dé Romida, ítarar femilir bútore manúic iín 15 femili iín zoma asé buli hoiyóre Ali hodomottú uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar éngila kemor bútore cóntarac ókkol miliyóre, ar éngila kessú kessú manúic ókkolóttu thiañ foicá, ar éngila zibá niki Abdul Hálima guruf asé, ibá éngila fura restha mazar thalor modde góliyóre kemor bútore becá-becí hórkot gorédde yíanolla buli kemor maa bóinainde añára duniyair Bangladecór hókumotor uddú ar Bangladecór govarment ziín asé, iínoré añára becá-becí rikuwes gorí dé itaráre kemor bútottu ekkalín dóriyoré éngila furafur taráre Ruáingga koumoré jenosaid goijjé dé yíanor bodola furafur ekcon lobolla bóliyóre éngila kemor maa bóinainde RRI TV niusor modde hóbor zanaiyé. Becá-becí éngila Bangladecór hókumote ettefak uddú ar éngila milamici gorí diyé dé, éçe bútore zodi tuáñra nomile tó dekíle Bangladecór torfóttun éngila zetará nomile dé, zetará éngila kraim gorédde kemor bútore éngila manúic lofat dói tákile furafur armi jeneralor torfóttun furafur taráre dóri zaibolla bóliyóre odhar diya asé buli hoiyóre éngila APBn fulicoré éngila hoiyé dé íntun ekkán sthetment tarár hotá mutafek zana giyé. Aró éngila becá-becí éngila ziín niki ehón kemor bútore yó ódode ziín tará cóntarac goijjé, itará kessú gura gura éngila báñgasúra, hatthuc matthuc, guli hodún loiyóre, zetaráttu thiañ foicá asé, ar zetaráttu maiyafuain ókkol cúndor cúndor asé, itaráre éngila bol deháiyore, ar éngila guli dehái dehái, éngila bol dehái dehái, becá-becí manúic ókkolóre jenosaid goré, ar éngila zulúm ottasar gorédde kemor bútore, kemor maincé añárar RRI TV niusor modde hóbor mutalek zana giyé. Ar éngila Bangladecór hókumote becá-becí Ruáinggare zoldittú zoldi éngila ettefakote ettefak sáte éngila Arkanor bútore góliyore éngila ducmon loiyore mukabela larái goríballá furafuri éngila modot gorí, zeddúr modot gorá foré eddúr modot goríbou buli hoiyore tarár torfóttun hoiyé dé éngila ekkán wadanama óiye dé asé. Aró ziyán néki íngila Bangladecór hókumote ar íngila becá bicí Bangladecór Dhaktor Muhammod Yunus zibá asé, ibár torfóttu ICC r modé íngila ICJ r modé ar íngila Australia Prime Minister loiyóre yó wadanama óiye dé Rohingyare Arkanot doron foijjonto Australia Prime Minister or torfóttun íngila refugee ókkolore becá bicí modot goríbar íngila wadanama óiye dé íngila asé. Ar íngila ziyán néki India dó ar íngila Chainar Prime Minister ar íngila Bormar hókumot Min Aung Hlaing ar tarár dormiyanor modé íngila Arkanor bútore Nepalottún becá bicí Arkanor bútore Mog ókkol de façáibolla bóliyóre, Mog ókkol de façá de yíanolla bóliyóre becá bicí ehón hálot hóraf ói fare bóli hoiyóre tarár torfóttun hoódde íngila dahá zar. Ar íngila becá bicí ehón NUG loiyóre ar íngila PDF loi KNLA hoóde íba loiyóre Arkanor bútore Rengunor modé becá bicí íngila kessú olfo thaimor modé Mog ba military Min Aung Hlaing ore dóriyoré military ókkolore íngila surrender óibolla bóliyóre taráre íngila ekkán dhor diyé dé yó asé. Ar íngila taráttu ehón becá bicí tará Mog bagi ókkol ar íngila Arkanor bútore gólodde becá bicí Nepalottú dé Indiattún ehón becá bicí tarár dormiyanor modé íngila muúmikká zaiyóre military ókkolore fúrai baade ar zibá néki íngila hókumot asé ehón Mog bagi íngila terrorist Mog bagi ziín néki asé itaráre íngila becá bicí bol dedde ar íngila guá zibá néki Bandorbonor zibá néki ítarar zimmadar accíl. Zimmadar torfóttun furafur íngila Mog bagi ókkolor hána fina, racón bottor ar íngila de taráttu zedún néki sóro saman ókkol lager itaráre furafur ítara modot gorí zadde yíanolla bóliyóre ar Arkanor bútore Rohingya fúrai baade ar íngila Mog bagir torfóttu falani ziyán loiyé honnán bóli hoódde gilé Arkanor bútore ziín néki Mog bagi ókkol ar íngila ziín néki Rohingya ókkol asé Arkanottú fúrai baade íngila Bangladecór modé íngila hórkot goríbolla bóliyóre, hórtal goríbolla bóliyóre Mog bagi ókkole becá bicí planning lodde íngila kessú báiyainde añárár RRI TV newsor modé hóbor zanaiyé. Ar íngila Citang foijjonto ar íngila ziín néki area ókkol, town ókkol, city ókkol asé Bangladecór modé, iínoré kobza goríyoré tarár íngila ekkán dec banaibálla bóliyóre tarár moksúd yiánoré hásil eddin no eddin hásil goríbou bóli hoiyóre zibá néki Bil Bahaduri íngila zibá néki Mog bagir íngila gurusuda kuñir uggúa zibá accíl, ibár torfóttun íngila aijja statement ekkán lekíyoré Indiar montiri loiyóre tará meeting goijjé dé héntun update mutafek zana giyé. Aró íngila becá bicí tarár dormiyanor modé ehón Rohingyare Arkanottú fúrai baade ar tará Mog bagi ókkole genocide gorédde ar íngila becá bicí íngila ARSA r torfóttun furafuri íngila taráre zuab di zaibou. Ar íngila taráre yó zingila Rohingyare maijjé íngila Mogore yó ARSA r torfóttu mari, íngila mariyóre Arkanoré cázen goríbou de yían kessú RRI TV newsor modé Arkanor bútottu báiyainde añárár hañsé request goijjé. Ar íngila ziín néki Nepalottú dó ar íngila Indiattú kessú íngila dháhar ekkán fala, Dinajpur hoóde zaga yíanor modé kessú Indiar border loiyóre íngila ekkán zaga asé, zaga yíanottú kessú Indiar fous ókkol íngila faraibálla becá bicí kucíc goijjé. Ar kucíc gorédde Bangladecór BGB ziín asé itará faraibálla ezazot no de, kintu zodi íngila no de dói tákile ar íngila India border, India Bormar border hañsa loiyóre ze taráttu íngila Indiattú dua Bormare kúle Mog zaiyóre fous ókkol góliyóre Arkanoré ziín néki zeddúr néki sáf gora foré, zeddúr néki luwa foré, eddúr kobza goríbolla bóliyóre Indiattú dua Nepalottú íngila becá bicí Mog ókkol faraibálla bóliyóre íngila furafur toiyari lodde íngila. Kintu kessú maincé hóbor zanaiyé RRI TV newsor modé añárár uggúa báiye. Ar íngila bái íbar hotá mutafek becá bicí Arkanor bútore íngila becá bicí hóraf ói fare. Ar íngila becá bicí Arkanor bútore íngila zettór modé íngila Rohingyare sáf gorí baade íngila Bangladecór modé hórkot goríbolla bóliyóre tarár torfóttu becá bicí action lodde íngila hóbor mutalek zana giyé. Íngila kiyólla bóli añára Rohingya koumore no buzódde, aijja zodi añára ettofak ói tákile ar ettofak óiyore Arkanor bútore góliyore mujahidor fúañti miliyore Mog zodi ekultú hodún, ekultú hodún Mogore zodi mari dói tákile hámaha añára Arkan faiyum bóli añára acá gorí. Kiyólla hoilé añárar báiyain zedún niki mehénnot goré itarálla hás gorí fañs ottó nomásor modé duar aros goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyó de yíanolla bóliyoré becá beci cúkuriya. Aijja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oinno uggúa báiyoré hañsé bídiyo gán foóñsaiya bóli acá gorír.